Hello kakabsat, ready na ba kayong mag-Ilocano this? Katangan daw kat ag-share nakmanan ti Ilocano words nga maipapan iti family relations. Kat agrugita yon. Umuna, person, tao. Ilocano na kat tao. Man, lalaki, lalaki. Woman, babae, babae. Child, bata, ubing. Kat maipapanmo't kakabsat iti edad or age. Old person, matanda. Bakut, lakay. Eldest child, panganay, inauna. Teenage boy, binatilyo, bumarito. Teenage girl, dalagita,